СССР космонавт летчикӗ, авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 84 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш ятне ҫӗкленӗ мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса паян республикӑра нумай сумлӑ ӗҫ пурнӑҫ сумлӑ ӗҫ пурнӑҫларӗҫ. Шуршӑлта космос паттӑрӗн тӑван тӑрӑхӗнче асӑну кунӗ иртрӗ. Кунта Андриян Григорьевичӑн хӗрӗ Елена Николаева Терешкова та хӑйӗн ҫемйипе килсе ҫитрӗ. Чи малтанах вӑл митинга пуҫтарӑннӑ халӑха тӑван ашшӗне манманнишӗн пысӑк тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫитес вӑхӑтра унӑн ячӗпе Шупашкарта планетари уҫассине хавхаланса пӗлтерчӗ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ. Ҫӗнӗ малашлӑха талпӑнакан республикӑн тӗп пуянлӑхӗ – ҫынсем. Чӑваш Ен хастар ӗҫлеме пӗлнипе ҫеҫ мар, ӑс-тӑн пуянлӑхӗпе те иксӗлми, терӗ паян Михаил Игнатьев. Андриян Григорьевичӑн тӗслӗхӗ пирӗн халӑх хушшинче, пирӗн ачасем хушшинче сарӑлнӑҫемӗн сарӑлса пымалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл паянхи куна ҫак тӗслӗх, питӗ пархатарлӑ тӗслӗх, каласа парать пирӗн обществӑра ҫынсем мӗнле пулмалли пирки. Питӗ сӑпайлӑ ҫын пулнӑ, эсир пӗлетӗр, тепӗр хут эп ӑна аса илесшӗн. Ентешӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума килнӗ хӑнасем космонавтӑн вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ, ӑна асӑнса ҫуртасем ҫутрӗҫ. Андриян Николаевӑн ячӗ вилӗмсӗр. Ӑна чӑваш халӑхӗ нихӑҫан та манмӗ. Вӑл тӑрӑшнипе мар-и-ха пирӗн ҫӗршыв тӗнчипе палӑрнӑ. Пирӗн ҫамрӑк паллӑ ҫын Андриян Григорьевич ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл Чӑваш Республикишӗн питӗ ҫамрӑк паха ҫын. Паянхи кун та шутланса тӑрать. И ӑна эпир ялан хисепленӗ, хисеплетпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл Чӑваш Республикишӗн нумай тунӑ. Пӗрремӗш вӑл пире, чӑвашсене, ҫутта кӑларса пӗтӗм ҫӗршыв умӗнче кӑтартса пачӗ, что ҫавӑн пек республика чӑваш наци пур тесе. И ҫавӑн пек, ҫавӑн пекех каласа парасшӑн, ҫак 60-мӗш ҫулсем иртнӗ хыҫҫӑн Чӑваш Республикинче пысӑк ӗҫсем Андриян Григорьевич Николаевсӑр туса ирттермен. Если ГЭС тунӑ пулсассӑн, унта хӑйӗн вӑйне хунӑ вӑл. Ҫавӑн пекех тракторсем тӑвакан завод тунӑ ҫӗре те вӑл нумай пулӑшу панӑ. Пуҫтарӑннӑ хӑнасем космонавтика музейне кӗрсе курчӗҫ. Пӗчӗккисемшӗн Андриян Григорьевичӑн пурнӑҫӗ уйрӑмах кӑсӑклӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимеш вӑтам шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренекен Анастасия Вязкова Андриян Григорьевич ҫуралнӑ вырӑнта пӗрремӗш хут пулчӗ. Вӑл икӗ хутчен Совет Союзӗн Геройӗ. Манӑн Андриян Григорьевич пек пултаруллӑ мал ӗмӗтлӗ пулас килет. Тӗнчери халӑхсем хушшинче мухтавлӑ Андрианӑмӑрӑн ҫӗкленипе ырӑ ята ҫӗнсе илнӗ эпир. Апла тӑк ӑна ҫӳллӗ шайра тытса пырасчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.